di Baluran sore hari pertama di sebelum menuju Banyuwangi. Kita ke Baluran, kita melihat satwa. Ini satwanya woi, tuh dia ada bunyinya guys, bunyi satwanya woi. Cantik kamu juga gitu. Coba makasih om kamu cantik. Setelah menyusuri pantai Bama, kita ingin finding the rusa. Walaupun bagus banget waktunya. Sekarang ini bukan Banyuwangi ya kak, ini Baluran. Nanti orang Baluran marah loh. Gila keren banget coy. Kok dia bisa hidup barengan gitu ya Ju? Kita sedang berlibur. Wah, kita lagi santai. Lihat guys, kita lagi wah enak banget guys. Maafin aku ya. Oke. Kita habis berantem guys. Aku juga kita hampir. Ya Rabun, anak-anak Mumban, Rati Mariam, Donat. Yaru. tahan perut ya. Satu, dua, tiga. Yaru. Ya Rabun, ada rambut pangan, jahe, Teh. Yaru. Oh agak. hai. Sini. Anjay, nanan. Hari ini kita lagi ke Bromo. Kemana? Coba ikutin aku tadi. Coba. Ikutin aku tadi. Sabar. Satu, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bromo. Dari aku dingin banget, hampir mati yang kesekian kali ya tuh lihat pipi aku. Santai santai, nggak apa-apa. Santai santai, nggak apa-apa. Tapi aku selamatkan Tapi aku. benar nggak sih? Aku ada pahlawan. Apa? Penelitian orang katanya orang kulit hitam tuh lebih kuat. Tapi benar ya? Kulit hitam. Aku kulit hitam juga sebenarnya. Nama apa kamu? Hitam manis. Ini sebenarnya hari terakhir di Jawa Timur di Son Hurik. Teng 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 teng. Terus setelah ini mau kemana? Setelah ini kita akan ke Sumpah guys, tapi dingin banget. Ini menurut aku walaupun lebih dingin di Dieng ya. Ini kayaknya 13 ya di sini tadi aja. Enggak sih, di puncak itu kayaknya udah 9, 8 sih. Tadi ibunya bilang berapa aja? 7. 7 ya? Gila. Aku bisa bertahan hidup di suhu 7. Apakah ini sudah saatnya aku bisa ikut casting Society of the Snow? Setelah ini kita mau ke Lautan Pasir. Habis ke lautan pasir. Habis ke Lautan Pasir, kita ke bukit apa kita lupa namanya. Tidurnya kapan kak? Ditanya. Ini kapan Kak? Saya tidak ada tidur. Saya supir di sini. Ini supirku. Mana supir kamu? Aku tidur juga cuma bentar, 30 menit. Lagian ya, setiap aku tidur, aku suruh dia tidur, dia nggak mau guys. Ya udah, aku aja yang tidur. Halo guys, hari terakhir di Jawa Timur. Kita ada di mana? Laka mana? Di Malang ya guys. Kita lagi makan kopi tiam. Ini makanannya. Udah habis. Rating tempat yang setelah 4 hari kan benar 8, 29, 30, 31, 5 hari di Jawa Timur. Rating tempat pertama yang kita datang itu Baluran. Berapa aja? Karena tempatnya enak, tidak terlalu rame, view-nya dapet, sore-sore, pokoknya bagus deh.
itu 10/10 untuk Baluran. Yang kedua apa? Solong. 8,5. Solong 8,5, aku juga 8,5. Bagus, cuma pelayanannya agak pelongo-pelongo. Dia vibe-nya Nusantara banget. Dan kita berantem di situ. Jadi ratingnya 8,5. Tapi bagus. Bagus view-nya. Terus dialog samping pasnya Villa Solong itu aku ratingnya 9. Kamu berapa? 8,7. Kamu kenapa nggak konsisten? Tadi ketika aku dia bilang tadi Solong lebih bagus dari dialog. Kalau aku bilang dialog lebih bagus dari Solong karena pertama dialog tuh dia hotel basicnya bukan villa kayak Solong. Terus pelayanannya lebih bagus ya, keren, tempatnya juga bagus, lebih banyak bule dan makanan-makanan di sana tuh rata-rata makanan barat itu. Jadi sebenarnya dialog dan Solong tuh tidak pantas dibandingkan karena mereka memiliki dua konsep yang berbeda. Terus selanjutnya Krakatau berapa? 7. Kalau bisa 6 aja. Ya 6. Aku juga sih. Aku 6,5 karena minumannya espressonya enak. Jawatan berapa? 9. Jawatan 9 karena view-nya sesuai sama yang ada di TikTok ya. Dan kita walaupun nggak dapat fotonya, tapi kita dapat foto sendiri-sendiri. Walaupun kena scam ya, 50.000 buat nebus foto yang nggak seberapa itu. Habis Jawatan apa? Bromo berapa? 8. Bromo 8 karena Kotor sama bau kayak 3. Bromo 8 karena bagusnya tuh karena kita dapat view-nya. Walaupun nggak dapat lautan awan tapi dapat bagus. Kayak pasir, bau kandang, kuda. Kalau upload ini pasti dihujat sama orang Probolinggo. Maaf ya, tapi jujur waktu kita makan bakso 50.000 di Lautan Pasir itu kita makan bakso 50.000. Jujur udah mah kedinginan, banyak debu-debu terbang gitu, ditambah makan bakso yang maaf ya nggak terlalu enak dan bau kandang kuda, bayangin. Bromo 8 cukup. Jadi kesimpulannya kalau misalnya kalian mau ke Banyuwangi, mau ke Jawa Timur, kalian mau ke Banyuwangi, mau milih villa, Solong atau dialog, kalau aku walaupun keduanya nggak bisa dibandingin tapi aku lebih milih dialog. Atau kalian bisa datang ke dua-duanya. Terus berarti rating yang paling tinggi apa dari trip kali ini? Yang paling enak Baluran. Ya karena itu emang wishlist dia ke Baluran. Kalau aku Baluran juga. Kalau aku sebenarnya senang sih, Jawatan juga bagus. Baluran, Jawatan aku suka senang. Dadah, see you on the next trip. Dadah. Siang ini kita mau OTW Semarang.